Cześć, witam Was serdecznie, tym razem w Barcelonie. Przyjechałam tutaj z Lloret de Mar. Można tu przyjechać autokarem, można tutaj przyjechać pociągiem. Jestem strasznie zmęczona. Przywitała mnie okropna pogoda i bądźcie przygotowani na to, kiedy będziecie na Costa Brava, że pogoda zmienia się bardzo szybko. Przywitała mnie pogoda nieładna i pochmurna, teraz z kolei jest pięknie, słonecznie i upał. Zapraszam Was, kochani, na krótki spacer po Barcelonie. Ja tutaj zabawię przez 2 dni. Dzisiaj przespacerujemy się z Sagrada Familia aż tutaj, gdzie jestem teraz, czyli do portu, przez główny taki deptak w Barcelonie, czyli przez La Rambla. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Przyznam Wam, że na mnie Barcelona robi ogromne wrażenie ze względu głównie na tą architekturę, którą zaprojektował Gaudí, ale też ciekawostką jest to, że bardzo przypomina Paryż. Jeśli ktoś z Was był w Paryżu, to właśnie i ten rozkład ulic, i kamienic, i te wszystkie restauracyjki, które są przy ulicach, te wszystkie stoliki wystawiane, to troszeczkę przypomina stolicę Francji. Dotarłam do plaży La Barceloneta. To jest ogromna plaża, która jest położona praktycznie w centrum miasta. Można tutaj dojść piechotą, można też dojechać metrem na stację metra o nazwie Barceloneta. Plaża jest piaszczysta, jest przepiękna, jest wspaniałym takim punktem, właściwie też widokowym. Może Wam pokażę. I tym razem jesteśmy w parku Güell, tak chyba się wymawia tę nazwę. Jest to park zaprojektowany przez Gaudiego, w którym bardzo dużo elementów można zobaczyć pięknych, wykonanych z mozaiki. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Zapraszam Was na krótki spacer. Turystów jest tu cała masa. Ja wysiadłam na stacji metra, która się nazywa Vallecárcer, chyba tak się to wymawia. I ja niestety nie znam hiszpańskiego. I z tej stacji już szłam bardzo stromymi i długimi schodami do tego parku i wyszłam do niego zupełnie tylnym wejściem. A teraz schodzę już powoli na dół. Najwięcej turystów oczywiście jest przy charakterystycznej fontannie, która jest w kształcie jaszczurki. Ja na to mówię jaszczurka, niektórzy mówią, że to smok, a jeszcze inni, że to po prostu salamandra. Jest tutaj też piękny taras widokowy i charakterystyczne zabudowania. Również można podziwiać stąd przepiękny widok na Barcelonę, zwłaszcza w kierunku plaży Barceloneta.
W tej chwili już troszeczkę odpoczywam. Przyszłam sobie do parku, który mieści się obok plaży Barceloneta, parku Cytadeli. Po hiszpańsku oczywiście tej nazwy absolutnie nie potrafię wymówić. Park jest piękny, obok niego znajduje się też barcelońskie zoo z osobnym płatnym wstępem. Za to park jest publiczny, dostępny gratis. Ciekawostką jest to, że znajduje się tu sporo pięknych staroświeckich zabudowań oraz również budynek Parlamentu Katalonii, bo Katalonia jako region hiszpański ma swoją oddzielną autonomię. Mam nadzieję, że krótki spacer po parku trochę zregeneruje moje siły. Przede mną jeszcze jest zwiedzanie dzisiaj tej starszej, gotyckiej części Barcelony, która mieści się obok La Ramblas. A teraz udam się na krótki spacer i zapraszam Was serdecznie do obejrzenia, jak park Cytadeli wygląda. Tutaj znajduje się część taka jedna ze starszych w Barcelonie, część, ja bym to nazwała sakralna. Wokół niej, po jednej stronie La Ramblas, czyli ta główna ulica, główny deptak Barcelony, a po drugiej troszeczkę takich wąskich uliczek z restauracjami i sklepami. Zapraszam Was gorąco na krótki spacer. Jest ogromny upał. Ja mam nadzieję, że pomimo tego, że pogoda aż nadto dopisała, to uda mi się tutaj w tych uliczkach troszeczkę pospacerować. Gorąco Wam polecam też obejrzenie pozostałych moich filmików z Barcelony. Dajcie mi znać, co tam u Was słychać i cieszę się bardzo, że jesteście ze mną, że oglądacie filmiki. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!